Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada hari yang sangat berbahagia ini kita akan belajar kelebihan orang-orang yang membaca Al-Quran. Sehingga pada hari yang sangat berbahagia ini kita akan belajar yaitu dalam kitab Nahjus Salamah. Ad-darsus salisu wal 'ashruna fi tilawatil Quran. Pelajaran ke-23 pada membaca Al-Quran. Jadi untuk pelajaran yang ke-23 akan dibahas tentang orang-orang yang membaca Al-Quran, sebagaimana kelebihannya. Di mana kelebihan orang yang membaca Al-Quran? Pelajaran yang budiman, wahai orang-orang yang beriman, Al-Quran adalah kitab suci umat Islam. Jadi Al-Quran yang kita baca, Al-Quran yang digebah oleh Rasulullah, yang merupakan mukjizat beliau, yang merupakan kitab suci kita orang Islam. Jadi ketimbang kata lain, Al-Quran yang sangat penting. Al-Quran yang sangat penilai. Quran kubah samping, buku kubah samping. Quran, kitab dan kitab-kitab, buku kitab Jawa, buku kitab Arab, yang sering-sering kita baca dan sering kita kalah. Yang kena pahala diri kita. Dan membacanya adalah ibadah besar. Kita baca Al-Quran, jika ibadat. Kita baca surah Yasin, kita baca surah Ar-Ra'd, kita baca surah Waqiah, jika ibadat. Bermakna jika ibadat, hai dipahala oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat kita baca Al-Quran. Terlebih-lebih pula dengan merenungkan artinya. Lebih-lebih dalam kita baca Al-Quran, kita dengar arti. Kita pengen arti. Kita baca dengan tadabbur. Membaca Al-Quran beserta tadabbur, yang lebih ke. Karena kita baca Al-Quran hayati makna. Kadang-kadang makna Al-Quran untuk yang menyatakan tentang siksa-siksa neraka yang sehingga insaf hati tanya. Hadirin rahimakumullah, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, diberikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Baca kamulah Al-Quran, baca kamulah Al-Quran, karena bahwasanya ia menolong pencintanya di hari kiamat. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih gedenya dibaca Al-Quran, pakan dibaca Al-Quran, karena Al-Quran yang kita baca nantinya di hari kiamat akan datang dan akan memberi syafaat kepada kita li ashabi. Siapa ashabi? Yaitu sahabat Al-Quran, orang yang tim membaca Al-Quran. Nyandung kelebihan Al-Quran. Al-Quran paling sering kita baca, bangun kita baca, coro kita baca, sukut kita baca. InsyaAllah nantinya di hari kiamat dia akan datang membantu kita, memberi syafaat kepada kita, karena kita ini merupakan sahabat daripada diri. Selanjutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Semulia-mulia kamu orang-orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Selanjutnya Rasulullah SAW mengatakan, orang yang paling baik ialah orang-orang yang mempelajari Al-Quran, artinya orang yang belajar Al-Quran dan orang yang mengajarkannya. Gedanya nak ilmu itu baca tak pernah untuk Al-Quran, yang tadi termasuk urung yang God yang dipegang Nabi SAW. Gede yang kita tempuh dia merenung Al-Quran. Dua-duanya orang yang merenung Al-Quran, orang yang penuh Al-Quran, yang berdua orang yang gede, yaitu yang dipegang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu ialah orang-orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya Al-Quran. Adapun sebahagian adab terhadap Al-Quran, tanya kita baca Al-Quran perlai ke adab. Baik muka tamat Al-Quran, ayurudu hana,
Al-Quran cacok kata puduk meranggapat itu kan mana? Agar diletakkan di tempat yang mulia. Jadi Al-Quran waktu cacok na tempat draw. Nya jino ka dipegat meja-meja untuk puduk Al-Quran. Tak puduk Al-Quran pada tempat yang baik cacok Al-Quran tak puduk bang galak draw. Nah, pada tempat-tempat draw. Dan membawanya dengan tangan kanan. Di antara lain lo adab tanya dengan Al-Quran dengan tajuk Al-Quran menjaraunu. Oleh tajuk menjaraunu tamat menjaraunu. Baik tanya tajuk Al-Quran dengan jarawi tamat dengan jarawi. Seakan-akan Al-Qurannya lagi buku je tak pegat layan. Kerana yang tukang pegat buku kelah urung-urung hebat. Urung hebat cuma hebat tujuannya. Tapi Al-Qurannya merupakan kitab Nabi kita Nabi Muhammad SAW, kitab-kitab yang lain, kitab-kitab fiqh, kitab i'anah bajuri mahali, semua itu kita angkat dengan tangan kanan. Itu salah satu adab kita dengan Al-Quran dan adab kita dengan kitab-kitab yang lain. Dan dibaca dengan menuruti hukum-hukum tajwid. Ya, termasuk adab lah. Waktu tanya kita baca Al-Quran harus termasuki dengan ilmu tajwid. Baik muka baca Al-Quran juga muka tarun juga. Hana betul yang baca tulis ba tak baca ta. Tulis ha tak baca ha. Tulis kha tak baca kha. Pokoknya bacaan yang salah. Tetapi kiban cik ini termasuk salah satu adab dalam membaca Al-Quran. Baik salah bacaan tanya, waktu kita baca harus tersertai tabarengi dengan ilmu tajwid. Karena ilmu tajwid sangat penting. Dumna penting hai waktu kita baca Al-Quran. Bila kita tidak memahami yaitu tentang ilmu tajwid, sungguh bacaan kita salah. Di saat salah bacaan kita, sungguh apa yang kita baca tidak bermanfaat dan tidak diberi pahala, malah diberi dosa kepada kita. Jawada yujawidu tajwidan. Tajwid ini ilmu tajwid, ilmu agar kita di saat membaca Al-Quran bagus. Betul. Baik tanya kata baca yo Al-Quran, gop baca tayang baca. Makanya membaca Al-Quran harus didasari dengan ilmu tajwid agar apa yang kita baca diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Disertai suara-suara yang bagus dan mengharap keridaan Allah. Oleh yang dah baca Al-Quran kahana getu tunggu berlembut cara baca. Baik dah baca Al-Quran melagi tak kira. Lesu kata tak surah Allah. Tapi marilah kita baca Al-Quran perlahan-lahan. Sambilan membaca Al-Quran menghayati maknanya agar kita insaf dan sadar apa kesalahan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita membaca Al-Quran harus berniat agar kita mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik dah baca Al-Quran kegalak-galak, baik dah baca Al-Quran berkaruna, tapi mari kita membaca Al-Quran karena hendro dan mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kepada kita hidayahnya, agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufiknya. Nyamban. Salah satu dengan berkat baca Al-Quran hati diterangkan. Hati yang kakuto, hati yang kakruh, hati binatang hati gurai-gurai cuma lehan dia ni kubat ke katanya. Maka dengan baca Al-Quran, insya-Allah hati kita semakin lebih, hati kita semakin cepat kita terima nasihat dan tanya telah urung membangkang dengan dengar kebaikan. Selanjutnya dan memperdengarkan bacaan-bacaan yang baik kepada pendengarannya. Oleh yang katanya lebih puyung oleh Allah Subhanahu wa taala, putra dengar kan musik. Putra dengar kan lagu hana penting, tapi marilah punyung yang Nabi Allah Subhanahu wa taala mantang kita dengar, mari kita yang dengar yaitu lantunan ayat Allah, lantunan Al-Quran dan lain sebagainya. Yang kita dengar. Baiklah ke punyung oleh Nabi Allah taala hantar pakai ni bagat baca. Watai kecok nikmat lebih kler Allah taala nya bermisal. Maka tanya yang Nabi punyung oleh Allah taala, Nabi punyung Nabi je dengar dah. Maka mari tanya sering-sering kita dengar lantunan daripada ayat Allah iaitu ayat suci Al-Quran. Dan kalau kita mendengar bacaan yang sangat baik, sebutlah dengan subhanallah. Nyamban. Watai tanya tak dengar sesuatu yang god dipujau tanya
dan lain sebagainya. Pokoknya sesuatu hal yang menyenangkan hati dan kita ucapkan subhanallah, maha suci Allah. Ya. Atau Allahu Akbar, atau kemudian tanya dengar ada yang mulia, ada yang god yang berbahagia tanya hari tanya ucapkan Allahu Akbar dan sebagainya. Dan tetap ingat bahawa yang dibaca itu kalam Allah. Oleh kerana ini jangan sekali-kali tertawa-tawa, bertepuk-tepuk sewaktu tilawatil Quran. Nyaman. Jadi Al-Quran waktu kita baca Al-Quran, nian Al-Quran merupakan kalam Allah, kalam Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau ada pun yang bawa Al-Quran yang kalam Allah, di saat kita baca Al-Quran, tanya umpet tat apa? Ya, waktu kita baca Al-Quran, baik tak kem-kem. Baik gureng baca Al-Quran. Gureng dengar ngan tanya baca Al-Quran ditanya tak kem tamping tago di kah nampu mukrici. Ana yu kem tanya. Ngan baca Al-Quran tanya tak dengar. Gureng baca Al-Quran tanya tak dengar. Oleh yang hang lebih dah dengar urang baca Al-Quran, gureng baca Al-Quran tiap prok tangan. Prok jarau. Mana pentingnya? Katanya urutan dengar cuma le buka Al-Quran. Cok bukunya buka cũng dengar yang ada gureng. Ana urutan dak kem-kem ni hai kalau kem dak kem ni dah. Mubi bek kem miku. Selanjutnya pada zaman dahulu, ya, jamun berojih di Mekah dalam Masjidil Haram, ulama-ulama meminta agar Imam Syafi'i membaca Al-Quran. Maka dengan suara merdu, Al-Quran dibaca beliau dan pendengar-pendengar menangis. Dan kemudian daripada Allah, apa ni? Karena khusyuk dan bertambah takwa akan Allah. Jadi masa jamun pernah orang-orang Mekah yang ada di Masjidil Haram, seperti ulama-ulama pembesar-pembesar yang ada di Mekah, gelakai bagi Imam Syafi'i agar Imam Syafi'i berbaca Al-Quran. Sehingga karena permintaan daripada orang-orang Mekah, permintaan daripada orang-orang yang hebat di Mekah, Imam Syafi'i langsung membaca Al-Quran. Waktu baca Al-Quran oleh Imam Syafi'i, rupanya urungnya wan Bandung gedengar hadgat gedengar. Waktu gedengar membaca ayat Al-Quran yang dibaca oleh Imam Syafi'i yang begitu merdu, lantunan ayat suci Al-Quran, sehingga urungnya god gedengar. Waktu god gedengar hingga biarnya ulama-ulama yang ada di Mekah, urung-urung di Mekah mandung mubrab-brab di mata. Mubrab-brab di mata karena sedih irama ayat god. Oleh kadang-kadang ayat yang dibaca ayat-ayat sedih, sehingga peti urungan Bandung bertambah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala karena mendengar lantunan daripada ayat Allah, yaitu ayat Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala nabagah dalam Al-Quran, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dan apabila dibaca Al-Quran, maka dengarkan dan diam agar kamu beroleh rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi danyo mina tak dengar orang yang baca Al-Quran yang you dengar fastami'ulah leh dengar ipengolah kahan cik wa situ tak iam dan la'allakum turhamun, maka orang-orang tersebut insya-Allah akan mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik dia dah buka Al-Quran, paham dah buka Al-Quran yang najis tak apa. Paham dah buka Al-Quran tak apa atah nak penting tak tubuh ge kira hilang. Tapi gimana sih dia dah buka Al-Quran kah dah baca Al-Quran tak dengar gua baca. Tak iam kira tanya. Pakai mana supaya kita akan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia berharap awak-awak yang penghabar itu Al-Quran waktu baca Al-Quran merubah rahmat Allah ana harus. Yang lagi yang kepada Allah, wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turham. Oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis dalam, man istama'a ila ayatin min kitabillah falahu hasanatun mudha'afatun. Siapa-siapa yang mendengarkan ayat Al-Quran, maka ia beroleh pahala berlipat ganda. Jadi urung-urung yang di saat nak orang lain yang membaca Al-Quran gedengar
Maka di saat orang tersebut getim dengar gop baca Al-Quran, Allah Ta'ala gebi pahala kurungan melipat-lipat ganda. Kadang-kadang bila tabuh huruf, tabuh dah baca, tabuh saya gebala, hanya lebih. Tabuh huruf tadi kadang-kadang kok situ gebala. Oleh yang kelam berubah Nabi SAW dalam hadis, man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalih. Barang siapa yang membaca Al-Quran, maka tiap-tiap satu huruf beroleh 10 pahalanya 4 kali. Jadi urang yang membaca ayat Allah, urang yang membaca Al-Quran, maka urang yang dibalas oleh Allah Ta'ala sabuh huruf yang dibacakan per kalimatnya, per huruf sabuh huruf dibalas oleh Allah Ta'ala pahala 10. Ya, bang. Mana ke contoh dah ke? Contoh tak? Yasin, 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 ya kata le. Sabuh huruf. Dumna balah ya katanya, ini kata huruf balah itu pahala. Sin dah, sin balah itu. Jadi 20 huruf dah baca, ada 20 pahala. Kempur kalimat. Nyandung luar biasa kelebihan kita membaca Al-Quran. Kan? Oleh yang berpahala muka dan tetapkanlah setiap hari membaca Al-Quran karena ia menerangi mata hati. Ya, lo. Jadi ini berhalau, bertanya, you usahakan. Tapi kita baca Al-Quran, benar target. Kahai dah baca tapi dalam surau, benar dah baca sebelah ni. Teluhu dah baca malimung buhayat, wateang dah baca malimung buhayat. Pokoknya benar target dia. Kahai dah baca sebelah ni yang benarlah di tengah ni dalam surau. Karena dengan sering kita baca Al-Quran, sebagaimana kita pegang ngempang, hati kita menjadi terang. Lagi haba tak pernah menau, kiban terang hati, tanya watai nanti hal legurai bagata itu terima. Watai kebuah legurai larang, tanya buat-buat, ya memang larangan daripada Allah Ta'ala, bagata tak terima, handung tak terima. Nyaman. Dengan dalam hadis Nabi SAW, Alaika bitilawatil Quran, fa'innahu nurul lak fil ardi wa dhukrul laka fis sama. Lazimkanlah membaca Al-Quran karena bahwasanya Al-Quran menerangi mata hatimu dan di dunia ini, dan pahala tersimpan oleh malaikat di langit diterima di akhirat. Pernah dalam hadis bertanya ada masjid bersering-sering baca Al-Quran. Betapa wajib kan makna wajib bertatakan diri untuk baca Al-Quran. Karena Al-Quran yang kita bacanya di dunianya merupakan sebagai penerang hati tanya, dan nantinya di akhirat kita akan lebih pahala oleh para malaikat. Akan nunjuk pahala tanya oleh malaikat. Bila dah baca Al-Quran, malaikat selalu gedata ditulis biangan, iaitu tanya yang dah baca Al-Quran yang akan wujud pahala tanya teman di hari akhirat. Kan? Yang mungkin dapat Allah sampaikan dan akhiri hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ilaha